Ndilike mna ke bazalwane, ndiyawathanda la mazwi. La mazwi afumaneka kuTimoti wokuqala isahluko sesihlanu ivesi yama-23. Amazwi athi wona, musa ukuba sasela amanzi, sela intwana yewayini ngenxa yesisu sakho nobulwelwe bakho obufuthi. Andisela ntwana ke mna ke sam isisu sikhulu kakhulu. Andilunge ndisele ntwana, i-four street mazibe mbini, sihambe neshoti. Andilunge ndisele intwana encinci, rhandi i-four street, iphi le ngoku i-four street yam? Ngoba kaloku uba ndisele intwana ntwana ndingalungi pha esiswini sam, isisu sam nasikhulu. Ndiyamthanda umamzali nembokazi xa sithi masigcine izithembiso zethu bazalwane, masiyibambe imithetho kaJehova. Uma uJehova ethethile, uthethile, ukhulumile uJehova, ukhulumile. Ndiyayibamba imithetho mna, ndinxila nje ngenxa yala mazwi ke. Ndiyawathanda la mazwi. Ufuna nje banendawo phaa kulaa Crown Gospel Award, ndibashumayele, ndibaxelela la mazwi, abalulekile la mazwi, masingawadeli la mazwi la.